Sunna TV nali diyaranye. Sunna TV nali diyaranye. Ala kira kanubawo. Qur'ana kallambawo. Qur'ana fobagawo. Ngo sunna fobagawo. Silameya demebawo. Ali ibn Abi Talib ko kuma munani ala kira duna kuluwo kono sallallahu alaihi wasallam amara Allahu shajarata an tanbuta ko ala taala jiri do yamaruya ko aka falen wa fanabatat yiri falena kele wa amara Allahu al ankabuta an tansija ala taala larinye ala o yamaruya kafo ko aka gese dake ka naro da wo sanfɛ fila wa amara Allahu tayran an tabida ko ala ye kɔnɔ dɔ fana yamaruya ko a kana ka ɲaga da o sanfɛ ni ka tila ka fan da o sanfɛ wa kana dhalika fi thalathati ayyam nin bɛɛ kɛla ka ban tile 3 kɔnɔna la jiri ka falen kelen a filanan ye duman ye golongoloma dala gese dala larinye o kana ka a ka golongoloma da k'a ka gese da kɛ o tɛ tile kelen ko ye kɔnɔ fana ka tila ka fan ta ka ɲaga da ka tila ka na fan da ala ye nin bɛɛ kɛ ka ban ala kira ye tile 3 de kɛ wa nin kɛla tile kelen de kɔnɔna la yɔrɔnin kelen mɔgɔ tɛ taa jɔ a yɔrɔ la k'a ye jiri in ka falen yan o tɛ bi ko ye jiri falentɔ kulu sanfɛ o mago bɛ baara dɛ ankabutu fana nana mun da o tɛ tile kelen baara ye kɔnɔ ɲaga k'o dalen kɔnɔ bɛ ɲaga ta tile kelen yan ni kɔnɔ sɔmina k'a fɔ ko a bɛna fan b'a kɔnɔ wagati min na a bɛ ɲaga ta daminɛ ka na fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka fan da nka ka taa sɔrɔ kɔnɔ ye fan da kɔnɔna la siga foyi t'a la kabako tun bɛ ko in na ko ala kira ye tile 3 de kɛ o cogoya la ten ninnu nana k'a ɲini ala taala ka bonya kɔnɔ ko ala filɛ k'o de fɔ idhuma fil ghar kuma mun na n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ o tun bɛ kuluwo kɔnɔna la idh yaqulu kuma mun ni ala kira b'a la k'a fɔ li sahibihi a jɛɲɔgɔnkɛ ye allahu akbar sahibihi a jɛɲɔgɔnkɛ ani mun tɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na abubakar siddiqi de ko don afdalul umma ba'da muhammadin sallallahu alaihi wasallam kira manton bɛɛ la mun ka fisa ni o bɛɛ ye ala kira yɛrɛ kɔfɛ o de ye abubakar siddiqi o de kama ala ko sahibihi a jɛɲɔgɔnkɛ ere b'a fɔ mɔgɔ ma waati min na karisa i ka cɛ o kɔrɔ ye ko ka ko bɛɛ ye kelen de ala de filɛ k'o fɔlɔ fɔ abubakar ma a m'a fɔ idh yaqulu li abi bakrin walakin allaha ta'ala sharrafa aba bakrin bi suhbati khayril khalqi faqala li sahibihi ala m'a fɔ ko kuma mun na ko abubakar ma ko abubakar nga a ye abubakar bonya ne danfɛnw bɛɛ ka sɔn hɛrɛma jɛɲɔgɔnyali ye k'a fɔ a ma ko li sahibihi an ta ala b'a tɔgɔ dɔn mɛ munna a y'a fɔ ta nin fɔcogo la a b'a la k'a fɔ a ka cɛ ye a jɛɲɔgɔnkɛ a taamaɲɔgɔn ani mun bɛ ɲɔgɔn fɛ ko a b'a la k'a fɔ ye la tahzan i kana jɔrɔ i kana siran dɔnkɛlaw ko ma khafa abu bakrin jubnan walakinahu khafa ishfaqan ala khayril khalqi abubakar ma siran jitoya siranya la nga sirana alakira hinɛ minɛ de la sallallahu alaihi wasallam allahu akbar alakira kama i kana siran kuma duma la kuma mun na ni magankaw y'a mɛn ko muhamadu bɔla o ye sotigiw bila ka ɲaamɛtigiw bila
ka falitigiw bila ka senamɔgɔw bila bɛɛ ka magan dugu siraw lajɛ ni maa mun y'a ye k'i nana n'a kunkolo ye i ta ye nin ye ɲaamɛ 100 bɛ d'i ma bɛɛ t'a la minnu sen ka di bɛɛ t'a la anw ye furancɛ mun tigɛ mɔgɔ tɛ se ka bɔ su fɛ k'i ka taama i sen na k'o furancɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ko k'a y'a to an k'a lajɛ kɛrɛfɛla n'a dogolen tɛ Gharu Thawr n'i y'o lajɛ o de mabɔlen don Makana dɔɔni o taala Gharu Thawr la k'o bɛ taa lajɛli kɛ o yɔrɔ la kuluwo mun bɛ kuma dɔ la Muhamadu dɔ la o kuluwo dɔ kɔnɔ o taar'i jɔ Alakira kunna kuluwo da la a tola dɔrɔn o ko kun suru ka Alakira ye sallallahu alaihi wasallam Abubakar o de ye a ko n'o dɔ la kelen y'a kun kɛta dɔrɔn a ɲɛ dala an kan nka kun ni kuntigi Ala de ta ye a tɛ se k'a kɛ ka Ala to yen hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ a ɲɛkisɛ b'a sɛgɛnni kunba de la a t'a ye hali ni Ala tun ye a ɲɛkisɛ ta k'a turu a sɛgɛnni kunba de la a taara i jɔ dingɛda la a t'a ye fo ni Ala de y'a laɲini ko a k'a ye ɲɛ tɛ yeli kɛ ni Ala m'a to a k'a ye o kun tɛ kami ni Ala m'a fɔ kun ka kami kuntigi yɛrɛ ta t'a yɛrɛ ye Abubakar jɔrɔla nin yɔrɔ de la a ɲɛji jiginna mun na hadamaden jate la mɔgɔ jɔlen filɛ i kunna a bɛna kun bugu sisan n'o don hadamaden jate la sa ne ninnu nana Alakira ye ale yɛrɛ ko tɛ n'a ka di o ye o k'ale faga nka ni Alakira fagala dun sallallahu alaihi wasallam a ye kumakan dɔ fɔ Alakira ye sallallahu alaihi wasallam o kumakan ye jumɛn ye Alakira k'a ma Abubakar i kana siran i kana jɔrɔ faqala ya rasulallah in qutiltu qutila rajulun wahidun wa in qutilta halakatil umma ko Ala ka ciden ne ne fagala cɛ kelen pe dɔrɔn de fagala nka ni e fagala manton bɛɛ de fagala Alakira nin de kama n kasila n jitoya tɛ wallahi n b'a dɔn nin de ye kanu ye o de kosɔn Abdullah ibn Umar ko sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul Abubakar sahibi fil ghar وصاحبي على الحوض يوم القيامة ko Abubakar ye ale Alakira jɛɲɔgɔn ye kuluwo kɔnɔ cogoya mun na n'a y'i jɔ a ka kɔji dala lahara jɔ don na maa min bɛ jɔ ale kɛrɛfɛ k'o ye Abubakar de ye a tɛ jɛn ka jalaji min ko diji min wagati sera ko k'i ɲɔnti ka bɔ a la e ka nin bɛɛ lajɛlen mɔgɔ dɔw ka taa u ka Alako kɛ k'o de bɛ nin Abubakar in danga o b'ale jinɛ duman de nɔfɛ o b'ale jinɛ duman nɔfɛ shetana ta wa an tɛ Ala ta tɛ o bɛ siran jahanama duman ɲɛ shetana ka jahanama an tɛ Ala ta tɛ Ala de filɛ ka nin bɛɛ lajɛlen fɔ Abubakar in ka koɲɛ na maa mun b'a fɔ ya rasulallah in qutiltu qutila rajulun wahidun wa in qutilta halakatil umma Muhammad ne fagala o ye cɛ kelen dɔrɔn de faga cɛ tɔw bɛ yen nka ni e fagala manton bɛɛ de fagala ka nin di k'i yɛrɛ kun di nafolotigiba de ye nin anw ni ninnu bɛ tasuma cogo jumɛn la o de kama maa tɛ kɛra mantonw na mun ka fisa ni Abubakar ye lida qala al-Husayn ibn Fadl
من سب أبا بكر وأنكر صحبته فقد كفر. دون كلا دوغاك ما كان فلاني الحسين بن فضل أكو كم ما ني أبو بكر نني أني على كلا كجنويا كيكو فرق أبو نيوانا كي كافريالا الجنا وراني نمونت على تاي سران جهنم وراني نمونت على تاي يستنتال جنا كولا نيندي ولوكا كما كاين وكما مبادو ni aya nu ni me duskun la magadi iba don ka fo tia do temena tia erela munde alaka dina intani tia yi sadaqu ma ahadullah alayhi umado dina ina waya waya la wari kote sanin kote joro kote bunya kote dambe kote ngoya taala o taala de kama oya tani tia tali de e on me warni na on me sika take nunu kan ne bagaya on me dien no fe on me sika anyere sanga nunu ma chugo mala fuga tan se ka fo ka me nunu nani kunun tume ka jado laje do ka seli corona la kabago koba o jola ka do oke ka fo ala solli ke kraka solli ke kraka somogoka ala solli ke fatimatu den al-hasan wal husayn ala solli ke nununka ala kira jugu danga hasan husayn o fagabaga o danga ala abubakar omar uthman olu dangana o kofe ala kira furumuso noy abubakar demuso ni omar demuso ye olu fana dangana kuma senfe o bolo nime jira ka fo ko mogo bala ka tama o nyede ka kada ka mogo mu mana famia ko e ka ala ko de be kela ni e ka dina ko de ala kira jenyogo dogoyali dina ko ka kibolo kira jenyogo nenni siga foi tala e be ko ra no fe mun tala o tala kal jinay wala ni jay do a jigi natika mbora ka lame kabago ko de bala ma digia ka fa yoroma jana akadinye nga jayin la sigi jama ka lame fɛn mun bɛ fɔ an k'a dɔn k'a fɔ lakika yɛrɛ yɛrɛ do Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad kadhalika Allah rabbi Allahu akbar Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad at-tayyibin at-tahirin وعجل فرجهم في عافية منا وارحمنا بهم وانصرنا بهم وانتصر بنا لهم ولعن أعداءهم اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها عدد ما أحاط به علمك رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأجل الأكرم وصل على محمد وآله الطاهرين ولعن أعداءهم أجمعين وخص باللعن أبا بكر وعمر وعثمان وعائشة وحفصة وقتلة الحسين عليه السلام الله أكبر كما يلامي صلي كراكا صلي كفاطمة توكا صلي كالحسين كا وكفى أبو بكر ني عمر يو تغمم حفصة تاني عائشة يو تغمم كو أولودي أني حسين فغبغاو قالوا تلاك أولو بلا جنين دغا سيل دي كونانا نمكة دونغو دون أبولو سافو سيل لبو كنوتو كنين دي بفا كونالا أولو بالا جنين دمان دي نوفي كباو كو داندو ngode tablo nyoba la kanye ara bulanga jamana kono ko shia tablo men ke shia do nyaba karamo de fleni almami de fleni ni la ka barakatay ara munu nyabe jala no kasro lu jay almam de be ka selita ka do kan de fleni wa iba soro tablo nuna o ka safo sella no willa ka jobe kunutu mo ko bende fa kon nala amala de la jinna lu be ka dangani ta ka mo wonu segare nay mo muni dangan ka kan wallahi ala taala to ti mangutu tani chugola ne mo mun sona ka Abubakar dangan ibe songa ala kala dangan kada ka ala ko sahibihi ala yem mamunun ka kelen ne e sona ka do tawla ko dangan
i bɛ sɔn ka dɔ in fana daga n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ Abubakar tun ye mɔgɔ dangata ye ani kira tun tɛ jɛn n'i y'a ye ko a ni kira jɛla o kɔrɔ ye mɔgɔ dangata tɛ kɛ n'i sɔnna k'a danga o kɔrɔ ye k'a fɔ ko i ye kira yɛrɛ de danga bamananw ka kuma tɛ yan ko n'i ko i fa jɛ ɲɔgɔn ma k'a subaga o kɔrɔ ye k'i ko k'i fa yɛrɛ ye subaga ye kɛ o kelen fana don n'i ko nin bɛ Abubakar la ko k'a bɛ Alakira la ka d'a kan an yɛrɛ ko bamanankan na ko mɔgɔ bɛ i jɛɲɔgɔn sɔn bɛɛ ta f'a ka cɛ ɲɛ n'i ko fɛn o fɛn bɛ Abubakar la o bɛ Alakira yɛrɛ la sallallahu alaihi wa sallam k'a fɔ k'e k'o bɔ ɲɔgɔn na o ye taabolo wɛrɛ ye Ala ma mun dɔn Ala ka ciden ma mun dɔn Alakira sallallahu alaihi wa sallam a fatula ka nin kɔrɔna aya ninnu bɛɛ to yen k'a jira i la ko nin ye taabolo ye mun tun tɛ kira ka waati la nin bɛɛ nana kɔfɛ de n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko duwawu dɔ tun bɛ Abubakar ni Umaru bɛ danga mun kɔnɔna la kira de tun b'a duwawu fɔlɔ kɛ n ko duwawu ye bato de ye nka n'i y'a ye Alakira ma ni duwawu kɛ f'olu b'a duwawu kɛ o kɔrɔ ye ko taabolo kura don o de kosɔn dɔ de la ka dɔ ni siya dɔ tun bɛ kuma sama na ni ɲɔgɔn ye o kuma in senfɛ o tun kan ka na munadara kɛ karamɔgɔkɛ natɔ la a ye fɛɛrɛ dɔ kɛ fɛɛrɛ in kɛla jumɛn ye a dontɔ sali kɔnɔ ten a y'a ka samara minɛ a bolo o ko k'a ka samara bila cogo cogo a ko ayi ko n tɛ samara bila ko n bɛ to ni n ka samara ye n bolo a nana kuma daminɛ mun kɛ a ko mun na n ko n tɛ n ka samara bila da la ko ka d'a kan ko kira ka waati la ko siya dɔ ye mɔgɔw ka samara ta da la ko de kosɔn k'ale ni siyaw bɛna kuma na k'ale ma sɔn ka samara bila siya karamɔgɔkɛ sinna k'a fɔ a ma ten ko siya tun tɛ kira ka waati la ko mɔgɔw ka samara ta cogo jumɛn la a ko kalas ko kuma banna dɔ wɛrɛ tɛ yen tuguni a y'a ka minɛn cɛ ne ko siya tun tɛ kira ka waati la n'a tun tɛ kira ka waati la n'aw de y'a dilan kalas an bɛ mun kuma fɔ n'a ye diinako la o kɛla munadara yɛrɛ bɛɛ bannen a nana o ma ni hakili ye cogoya mun na fɛɛrɛ don ne nin ye ko kura dilannen an k'an yɛrɛ kɔlɔsi a la an kana to cogo si la nafolo ko nata o k'an bila nin na e ka ala ko mana taa kɛ kira ka sahabaw nɛnni kira ka sahabaw dɔgɔyali kira ka sahabaw kafiriyali o ye ka alaw tala yɛrɛ de nɛni o ye ka ala ka ciden de nɛni ka d'a kan ni mɔgɔ min ye kira nɛni e ala nɛni wa ni mɔgɔ min ye kira ka sahabaw nɛni e ala kira nɛni sallallahu alaihi wa sallam nin bɛɛ de siri sirilen don ɲɔgɔn na ala ko sani yasnayni o fila ni pe kun don sabanan tun tɛ o la ala y'a fɔ k'a ban wa ko ala kira b'a fɔ a jɛɲɔgɔnkɔ ye k'i kana dimi inna allaha ma'ana ani ala bɛ ɲɔgɔn fɛ fa anzalallahu sakinatahu alayhi ko alaw taala y'a ka mafa an'a ka basigi ni sabati ni hakilisigi ni kanda ala y'o jigi ala kira kan sallallahu alaihi wasallam nin yɔrɔ in na aw si tun tɛ yen kelen wa ayyadahu ala ye ala kira dɛmɛ bi junudin ne kɛlɛcɛw ye lam tarawha aw tun ɲɛ tɛ mun na mɛlɛkɛw tun b'a la ka ala kira kɔlɔsi sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ tun ɲɛ tɛ o la ala ye fɛn minnu ci ka na a ka danfɛnw na ninnu bɛɛ nana k'o ka kɛtaw kɛ mun bɛɛ ye ala kira protégé sallallahu alaihi wasallam wa mɔgɔ si tun ɲɛ tɛ o la wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla alaw taala ye maaw ka kumakan kɛ dugumafɛn ye maa minnu b'a la n'olu kafiriyala ala ma wa kalimatullahi ko alaw taala ka kumakan hiya al-ulya o de kɔrɔtalen don wagati bɛɛ la nin fɔla fɔ cogo min na i b'a ye danfara b'o ni ɲɔgɔn cɛ a ko wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wa lam yaqul wa kalimatullahi al-ulya ka d'a kan ala ka kumakan ma deli ka jigin don kelen na o de kosɔn ala ko k'a ye mɔgɔ ka kumakan kɛ dugumafɛn ye mɔgɔ minnu b'a la n'olu kafiriyala wa alaw taala ka kumakan o de bɛ sanfɛ wagati bɛɛ a ma deli ka jigin k'i b'a fɔ ko ala b'a kɔrɔta a kɔrɔtalen don wagati bɛɛ lajɛlen na wallahu ko wa ala azizun masaba do fɛn tɛ masa mun kɛn ye hakimun kodɔn masa do mun bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bila a bilayɔrɔ la o la ni aya in mɔgɔ si t'a kalan ka limaniya dɔɔnin to i dusukun na wallahi n'a tɛ ji bɔ i ɲɛ la n'i ye mɔgɔw ka lahalaya lajɛ ka ɲɛsin Abubakar Sidiki ma ni mɔgɔ ma don alijinɛ kɔnɔ ni mɔgɔ kelen pe de donna alijinɛ kɔnɔ kira mantɔnw na ala kira kɔfɛ Abubakar don ni mɔgɔ kelen pe dɔrɔn donna alijinɛ kɔnɔ kira mantɔnw na ala kira kɔfɛ Abubakar don kira yɛrɛ de y'o fɔ sallallahu alaihi wa sallam
ani silamɛw ɲɛmɔgɔya tun ka kan ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan kira banana mun kɛ n'a b'a ka saya banana a dɛsɛlen a ko jɔn ka mɔgɔw laseli ali tun tɛ yan munna m'a fɔ ko ali ye n dɔgɔnin ye o ka mɔgɔw laseli a ko muru ababakiri falisolli binnas a ye abubakari yamariya k'a ka mɔgɔw laseli abubakari denmuso k'a ma kira i b'a dɔn ne fa dusukun ka maga n'a jɔla i jɔyɔrɔ la k'a ye ko e tɛ yan ko ale de filɛ i jɔyɔrɔ la a bɛna seli bɛɛ kɛ kasi ye alakira k'a ma a y'a fɔ ka mɔgɔw laseli ne de m'a fɔ a aw ye yusufu balimamusow de ye a bɛ mɔgɔw bila fili kɔnɔ kuma bɛɛ la alakira ye nin fɔ sallallahu alaihi wasallam nin mun filɛ nin ye fɛn belebeleba de ye mun ye taamasiyɛn ye ko kira yɛrɛ ye mɔgɔ ɲini a yɛrɛ la n'ale tɛ yen nin ka kɛ naayibu ye kira bɛ jɛn n'a ye ko mɔgɔ ka kɛ diina ɲɛmɔgɔ ye bato la ka tila k'a fɔ k'o tigi tɛ kɛ diina ɲɛmɔgɔ ye mara la wa siga t'a la o de bɛ kɛ a ye o la ninnu mun filɛ nin fitina minnu tɛmɛna ala ye anw bolo saniya ka bɔ a jolibɔn ma an yɛrɛ k'an nɛn saniya an tɛ se ka kɛ kiritigɛla ye sahabaw ka ko la fo ka taa diɲɛ wuli ala y'o don alijinɛ kɔnɔ k'a ban pewu n'anw fana bɛ alijinɛ nɔfɛ an k'an jija an yɛrɛ kunna n'o tɛ n'an ka diinɛ kɛ olu de kɛlɛli ye ka nin jodi ka nin jalaki di ka nin juguya ka nin bɔta siga foyi t'a la an bɛ fili de la ala k'a hakili ɲuman d'an bɛɛ ma an bɛ Alahu taala deli ala kɛra ka taabolo ɲuman ala k'an sabati o kan fɛn o fɛn mun ye taabolo kura dilannen ye kɛra ka taabolo kɔ kan ala kana an kɛ o taabolo baarabagaw cɛla waati kɔni dɔ kɛla nka ko fɛn mun bɛɛ tɛ sɔrɔ i t'a to bɛɛ fana ka taa k'i to ɲininkali damadɔ mun ni Alahu taala y'o nɔgɔya an n'o kɛ ka walanda kun cɛ ni ala ka diɲɛ ye ɲininkɛla sela yan ka ban Sunna TV tɔgɔ la k'a bisimila alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin an bɛ ala tanu ala min n'an ye ɲɔgɔn bila yan kunu ni ala ye bi yira an na siga t'a la imamu ye tafsir laban ni aya min ye nin fana kɛ ɲininkali ye min n'i ye maa fanba fɛn fɛn bɛ misiri kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen hamina ni ɲininkali tun bɛ a la an bɛɛ lajɛlen jaabi sɔrɔ ni yɛrɛ kɛ ɲininkali ye n'o bɔra ye bi sigi ɲininkali daminɛna nin ye an balimakɛ dɔ ka ɲininkali ye a ko fɛn min ye ale furumuso ye ni ale bɛ so kɔnɔna na fɛn min ye alisilamɛya sutura ye muso in a bɛ a matarafa kosɛbɛ nka n'ale y'a kɔ don ka taa baarayɔrɔ la muso in kɔni a b'i mabɔ alisilamɛya suturafiniw la a ko bisikiya tɛ dɛ a yɛrɛ ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a sɔrɔ nin ko in a sabatɛlen bɛ a muso la yala k'i b'a bilasira cogo di walasa muso in ka se ka kɛ sutura kanuba ye ale bɛ walima ale tɛ yen. ala k'an bɛn sababa ma fɛn fɔlɔ mun bɛ ɲini an balimakɛ in fɛ o de ye a ka muso in dɛmɛ k'a to sitana selen don a la ne nin kɛwale mun ye a ka se k'a yɛrɛ bɔsi ka bɔ sitana bolo ka d'a kan furu ɲɔgɔnya ɲɔgɔn dɛmɛ don ani ɲɔgɔn ladon don k'a fɔ k'i ka muso sɔrɔ mun bɛɛ dafalen don o ye ko gɛlɛn ye i y'a sɔrɔ yɔrɔ mun ka ɲɛ a la i b'i jilaja k'i bolo kuru o kan mun tiɲɛnen don a la o y'i ka lajarabi yɔrɔ ye muso in ka ko la ala b'i lajarabi la ni o ye i k'a dɛmɛ k'a dilan o de kosɔn cɛkɔrɔba dɔ delila ka fɛn dɔ fɔ n ye a ko ni muso bɛ taga cɛla la kɔɲɔmuso k'o bɛ fini fila siri a la kɔɲɔmuso fini k'i b'a sɔrɔ fankelen jɛlen don fankelen finen don ko kɔrɔ de ye k'a fɔ fankelen mun ni o jɛlen don o kɔrɔ ye k'a kilancɛ ɲɛna fankelentɔ mun n'o finen don k'o d'i ma ko kɔrɔ de ye k'i k'o fana jɛ i n'a fɔ dɔ in jɛlen don cogoya mun na silamɛya diina fana bɛ o kelen de ye k'a fɔ cɛ ye marakɛla de ye cɛ ye dilannikɛla de ye n'Alahu taala y'i gɛrisigɛ don muso la n'i ye fɛn y'a la mun b'a la n'o man ɲi i b'i jija k'a dɛmɛ k'a dilan o dilanni hukumu kɔnɔ sa cɛ kan ka muso waju ka ala taw f'a ye k'a jira a la k'a fɔ hijabu in donkun tɛ cɛko ye nka hijabu donkun ye alako de ye hali n'a tɛ furu la n'a balikuya la a wajibiyalen don a kan a ka hijabu don o la n'a y'a kɛ ale kama a tɛ baraji sɔrɔ a ka baara in na baara bɛ kɛ ko ale kama ko don alabato dun don bato tɛ kɛ mɔgɔ kama a ko o kumakanw ɲɔgɔnnaw f'a ye n'a y'a waju ni wajulu ma mago ɲɛ a ye a bɛ sɔrɔ ka taa lahalaya filanan na o lahalaya filanan ye jumɛn ye o ye sanction ye n'o ye silamɛya ka ɲangi ye ka ɲangi ɲɛsin a ma o ɲangili mun n'a b'o ɲɛsin a ma o bɛ tali kɛ fɛn damadɔ la a fɔlɔ a bɛ se k'i yɛrɛ tigɛ a la
ate baro kɛ ni a ye a t'a kuma ɲɔgɔnya ko ɲuman kɛ wa hali dilan kan yɛrɛ a b'i yɛrɛ tigɛ a la dilan kan kelen n'o sela ka muso ka lahalaya dilan alhamdulilahi a fɔla a banna n'o ma se k'a dilan a ye waati kɛ o la halisa muso in bɛ a jogokɔrɔ kelen in de kan a bɛ taa fɛn filanan na n'o de ye k'a gosi gosili mun n'a tɛ a fari jogi n'o fana ma mago ɲɛ a ko la a bolo n'a y'a dɔn k'a bɛ se ka muso in mara ka i sabali a kan ta nin cogoya la k'a to a b'a bilasira a bɛ fɛnw kɛ mun b'a to lahalaya bɛ ɲɛ n'a y'a dɔn k'a bɛ se ka sabali o kan halisa a bɛ to nin kɔnɔna la nka n'a yɛrɛ dun y'a dɔn k'a tɛ ka sabali ka muso in mara ta nin cogo la halas a bɛ ko sara kodɔnna dɔ la mun ye ale yɛrɛ ka mɔgɔ ye o fana bɛ se kodɔnna dɔ ma ka bɔ muso ka mɔgɔw la lahalaya mun bɛ yen a bɛ jira olu la n'olu sigila k'a jateminɛ k'a fɔ k'an bɛ se ka dilanni k'a la muso fan fɛ o ye o dilanni siraw ta cɛ bɛ sabali ka to olu kɔ ne yɛlɛma ma se ka don ko la o ko in kɔnɔna la cɛ dun y'a ye k'a tɛ ka sabali muso in kɔrɔ sariya bɛ jɛn d'a ma k'a ka muso in bila furusa bɛ bɛn a ye nin lahalaya in de kɔnɔna la nka a tɛ fɔ ko bilali ye wajibiya kan n'ale yɛrɛ de y'a dɔn a tɛ ka a y'a seko kɛ dilanni na a y'a dɔn k'a tɛ ka a mara ten kodɔnna fila ninnu fana tilala ka sigi ka o seko kɛ a la o ma se ka dilanni kɛ a la ale fana dun tɛ se ka a mara ten o cogo la o sabali t'a la sariya bɛ jɛn d'a ma k'a bila ala y'o de fɔ an ye fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan ka d'a kan n'i tɛ se ka sabali mɔgɔ o mɔgɔ mun kɔrɔ i tɛ se ka o minɛ ka ɲɛ ko ɲuman na ala dun ko ni furu kɛla ko ka muso minɛ ko ɲuman na walima k'a labila ko ɲuman na nin de ye alisilamɛya ka bɔda ye an b'a la deli ale n'a ɲɔgɔnna fɛn fɛn mun bɛ ala k'o bɛɛ lafiya ka bɔ ni lajarabi in kɔnɔ ɲininkali min bɛ tugu o la ni tigilamɔgɔ ko tile damadɔ in kɔnɔna na sunkalo daminɛnen ka se sisan ma ala y'a kɛ ale ɲinɛna ka dumuni kɛ a kɔni ye waswasi bila a la sa a sigara yala a ka sun a ɲɛna walima a ma ɲɛ ne mɔgɔ mun ɲinɛna ka dumuni kɛ sunkalo tilefɛla la i suntɔ i ɲinɛna ka dumuni kɛ fɔlɔ k'i to dumuni na n'i bɔla i yɛrɛ kalama ko n sunnen don i b'a jɔ mun b'i da kɔnɔ i b'o tu mun taara i kɔnɔ i t'o fɔɔnɔ nka i y'a dɔn k'i sunnen don mun b'i da kɔnɔ i ko k'o sela n da kɔnɔ ka ban k'o kunu o kɔni o sun tiɲɛnen de ye o la mun b'i da kɔnɔ n'i y'o tu i ka o don sun ka ɲi baasi foyi t'a la ni sunkalo banna sarali t'i ma ka d'a kan alakira sallallahu alaihi wasallam a ko a ma a ka kumakan dɔ la ko maa o maa ni e ɲinɛna ka dumuni kɛ k'i suntɔ to walima e ɲinɛna ka ji min k'i suntɔ to k'i k'a dɔn k'a fɔ ala de y'i ladumuni ala y'i lami alakira ye nin fɔ sallallahu alaihi wasallam o la nin hadisa in kɔnɔna la alakira ma juru sarali kofɔ nka i ka nin baara mun filɛ nin ye o kɔrɔ ye ko a ma kɛ ala ɲinama n'a tun ye ala ja ala bɛ hakili bila i la k'a to i ka bɔ i yɛrɛ kalama i t'a dun nka a jala ala ye de k'a to i ka ɲina k'a dun o kama yafa kɛlen don alakira mantonw ma waliyala o ye waliya mun kɛ ɲina sababu la walima fili sababu la o de kama kɔrɔfɔ kɛnɛma ye mun ye o de ye k'a fɔ n'i bɔla i yɛrɛ kalama k'i to dumuni na i b'a lajɔ n'i dun tilala ka ban o y'a bannen de ye i ka o dun sun ka ɲi ala de y'i ladumuni ala de y'i lami ni sunkalo banna jurusara t'i kan hali n'a y'a sɔrɔ malikiya ka madhabu la o b'a ye k'a fɔ ko jurusara b'i kan munna o ko jurusara b'i kan o ko fɔlɔ ko a fɔli mun kɛla ko ala y'i ladumuni ala y'i lami ko kɔrɔ tɛ ko jurusara t'i kan ka d'a kan ma bɔ k'i kana juru sara o y'o ka kumakan fɔlɔ ye a filanan ye mun ye o ko nin waliya in a bɛ doni mun jigi ka bɔ i kan na o ye ni i tugu ka dumuni kɛ sunkalo tile fɛ k'o bɛ kɛfara ɲini i bolo sunkalo mana ban nka komi ɲinan don o kama kɛfara binna ka bɔ i kan juru min fana binna ka bɔ i kan ko nka ko nin sarali tɛ ɲɔgɔn ye sira la nin de y'o ka kumakan ye nka dalilu giriman bɛ mun na n'o kumakan ka giri o de ye k'a fɔ ni sunkalo banna i t'a juru sara madama ni ɲinana de wallahu ta'ala a'lam o kɔfɛ ni an balima wɛrɛ ka ɲininkali ye
ale ko u mɔgɔ caman tun bɛ du dɔ de kɔnɔna na du in u bɛ kalandenya la du in kɔnɔ nka muso dɔ bɛ du in kɔnɔna na n'o ye dutigi muso ye olu ka suguriko la a mako foyi tɛ a la kuma dɔ a bɛ dumuni sumalen bila ka na d'u ma kuma dɔ olu ka ca a bɛ se ka mɔgɔ 2 dumuni bila ka na di mɔgɔ 6 ma olu bɛɛ nana bɛn a kan u kalandenw ka gɛrɛfu kɛ suguriko la ka bɛn a kan bi kɔni n'a nana an t'a dun ala y'a kɛ u bɛɛ bɛnn'a kan dumuni nana cogoya min na a segira o cogoya kelen na nka tile kɔnɔna na u ye sunjalan don tile kɔni u bɛɛ la fitinin tile kɔnɔna na sun y'o degun kosɛbɛ kɔngɔ y'o sɛgɛn o y'a sun tigɛ ale min ye kɔrɔbalen ye ale kɔni jɔrɔlen don yala ni fitinin y'a ka sun tigɛli min kɛ o juru min bɛ ale de kan wa walima u bɛɛ de nka a kɔni y'a fɔ kuma laban na dumuni segilen ka taa dutigi yɛrɛ y'a ye muskila in o nɔgɔyara. Ala k'an bɛn sababa ma ka ban dumuni na k'a sɔrɔ kɔngɔ b'i la n'i y'o kɛ o ye tugu de ye ka d'a kan dumuni bɛ se ka k'a t'i sago la nka ka ban k'a dun k'i yɛrɛ to kɔngɔ na n'i y'o kɛ o kɔrɔ ye kungo o kungo mun bɛ bɔ o kɔrɔ i bɛ jɛn n'a bɛɛ ye n'i jɛnna ka sunjalan don ka dumuni to yen ne kɔngɔ y'i kɛɲɛ a tɛ fɔ ɲɛna ko i ka sun tigɛ dɛ i bɛ continuer ni sun ye de n'i ye sun tigɛ a sarali bɛ k'i ma wajibi ye wa i bɛ juru min fana sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ olu ye ban dumuni na ta nin cogo la ale de kɛla sababu ye ka fitinin fana bila a la fitinin ye denmisɛnnin a tɛ ko kalama i n'a fɔ ale b'a kalama cogoya mun na a fitinin ka sun tigɛ juru min dɔ bɛ a kan ka d'a kan ale de ye hakilina d'a ma ka ban dumuni na ni fitinin yɛrɛ ko a ka ko b'a yɛrɛ bolo n'a ye ban dumuni na tɛ a yɛrɛ ma a ka kungo ye a ka kungo ye mɛ n'ale de kɛla sababu ye k'a laban dumuni na ale y'a banni mun kɛ dumuni na f'a dɛsɛla ka sun tigɛ o sun tigɛ juru min bɛ ale kan i n'a fɔ a bɛ fitinin yɛrɛ kan cogoya mun na ka d'a kan a bɛ i n'a fɔ mɔgɔ min y'a dabɔ a kama ka ban ka dumuni kɛ dumunikɛbaliya dun a b'a dɔn k'a b'a tɔɔrɔ a tilara k'i da a dabɔ a kama k'o kɛ hali n'a fɔra k'a ka sun tigɛ k'a nin kanda a bɛ sun juru sara nka sababu mun y'a bila a la a bɛ juru min sɔrɔ o fana la o kama a bɛ ɲini o fɛ o ka tubi ka taga Alahu Taala ma o tun ka dilan cogo wɛrɛ la mun tɛ nin ye ale y'a fɔ sisan ko nin kɛla mun ye ko dilanna ka d'a kan dutigi ka bɔla a kalama dutigi ka bɔli mun kɛla nin kalama yala olu tun k'i ban dumuni na o tun bɛ taa fɔ dutigi kɛ ɲɛ kelen dɔrɔn nin de ye lahalaya ye dutigi ka bɔla a kalama a y'a dilan cogoya mun na n'olu tun y'a fɔ a ye a tun b'a dilan o dilan cogo kelen de la Ala k'an bɛn sababa ma. Alhamdulillah waati kɔni a kora nin waati in na ni Ala sɔnna ma an bɛ hakɛto ɲini minnu ka ɲininkali bɛ n'a ma se ka jaabi bi ni Ala ye don nata yira an na an b'a bɛɛ lajɛlen kɛ karamɔgɔ kunna an bɛɛ lajɛlen Ala ka sini yira an na. بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور فيك العطايا والأجور يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور